Hej, wiem, że nagrałem też dzisiaj odcinek, ale tak wyszło, że niestety mój kolega Dawid czytał, że mój kolega Dawid mieszka w innym mieście, my mamy strasznie daleko do siebie. Ja jestem we Wrocławiu, on jest w Gdańsku, w starym moim mieście, gdzie się wprowadziłem. I niestety nie nagram z nim drugiego odcinku. Ja nie nagram. Lepiej widać? Dobra. Więc będę nagrywał tylko z youtuberem. Nie chcę się znaczyć. Nie jestem tu panem, co mówię. Z takim moim jednym kumplem z Matrixem gry. I ten odcinek będzie pod tytułem On.